Komisaun D parlamentár rekoñese Timor-Leste presiza lei propriedade indústria hodi proteje no asegura kualidade produsaun ne'ebé sei fa'an iha rai-laran. Iha kuarta-feira, loron 13 fulan Maiu ne'e, Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia i dezenvolvimentu iha Parlamentu Nasionál marka audiénsia públika hodi aprova lei reuniaun sira. Ne'ebé durante ne'e, komisaun halo audiénsia ho eis-titulár sira kona-ba alterasaun KKFP. Aleinde ne'e, aprova mós alta ba planu audiénsia públiku ho entidade no ministériu relevante sira iha semana oin kona-ba lei propriedade indústria nian, depois submete ba meza Parlamentu Nasionál hodi tau ba ajenda plenária. Vise-Prezidente Komisaun D, Manuel Noronha, informa, Timor-Leste presiza duni lei propriedade indústria hodi proteje emprezáriu sira no fábriku ne'ebé atu tama mai investe iha rai-laran atu sira-nia sasán bele iha kualidade, inklui define loloos naran. No lei ne'e importante tebes, tanba bele asegura kualidade produsaun sira ne'ebé mak sei fa'an iha rai-laran. Enkontru komisaun nian ohin, agora halo le ohin ami aprova ami-nia ata reuniaun ne'ebé maka durante ida-ne'e ami halo. Agora ohin ami aprova ata ida kona-ba reuniaun audiénsia ho ita-nia eis-titulár sira. Depois ida fali kona-ba lei propriedade industriál ninian, ata reuniaun ne'e. Depois mós ami halo mós ata reuniaun ida kona-ba audiénsia sira hosi Fundu Petrolíferu nian. Ida eis-titulár ne'e ami halo ata reuniaun ne'ebé maka ohin mós ami aprova hotu ida-ne'e. Depois hein para atu bele submete de'it ba iha. Ida-ne'e mós ohin ami halo hotu. Ami aprova de'it ata reuniaun kona-ba Fundu Petrolíferu nian. I depois segundu fila fali ami aprova ata reuniaun kona-ba lei propriedade industriál nian. Ne'e mak ohin ami halo ida-ne'e iha komisaun D. I depois iha mós planu ba audiénsia semana oin kona-ba ministériu no entidade sira ne'ebé mak presiza halo audiénsia ba audiénsia semana dia 18 ba oin ne'e ita halo audiénsia ba membru governu no entidade sira kona-ba lei propriedade industriál nian. I depois hotu ida-ne'e ita avansa ba iha plenária para halo votasaun ba jeneralidade, hodi kontinuasaun ba espesialidade. Konteúdu husi lei ne'e rasik? Ya? Konteúdu husi lei. Konteúdu husi lei ne'e tanba agora ne'e ita ASEAN, ita tama ona iha ASEAN, ita presiza duni lei ida-ne'e tanba atu proteje ita-nia emprezáriu sira, ita-nia fábrika sira ne'ebé mak atu mai halo iha ita-nia rai ka, ou fa'an sasán sira-ne'e bele iha kualidade, sira-nia naran sira ne'ebé mak iha mós tenke tau duni, i depois liuliu maka ita presiza duni lei ida-ne'e tanba bele asegura kualidade de produsaun sira ne'ebé mak atu fa'an iha ita-nia rai laran. Ida-ne'e importante. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.